Bonswar, byenveni pour swiv sa bilten nouvel pour sa Lendi le 9 Out. Nou demar laktyalite avek bann gran tit. Minister Lasante in raport kat nouvo lanmor depi dernyen mizazour Zedi e aktyelman i annan 455 ka aktif COVID dan pei. Komisyon Laverite, Rekonsilyasyon ek Linite Nasyonal, TRNUC, in prezant son katriyenm rapor ki rezim son bann travay pandan sa dernyen 6 mwan avek Prezidan Larepiblik apremidi. Kanpanny pour anrezistre bann lisyen in konmanse, bi se pour redwir e kontrol lakantite lisyen eran dan landrwa piblik. Sesel pou rekonmans akeyir bann bato krwazyer an Novanm e i annan serten nouvo prosedir ki pou ganny enplimante pour fer sir ki sa aktivite i fer dan en fason sen e sof. Nou al lo bann detay sa bilten aprezan. Lakantite ka COVID-19 pe kontinyen desann dan pei, me transmisyon dan kominote i reste par lao letan kot ti annan en gran kantite ka ansanm. Dan en kominike lapres, Minister Lasante i dir ki i annan kat nouvo ka lanmor e sa i fer en total 98 ka lanmor. Depi dernyen mizazour Zedi pase, i annan 455 ka aktif, 439 i lo Mahé, 11 lo Praslin avek senk lo La Digue. Apremidi, Prezidan Larepiblik Wavel Ramkalawan in resevwar katriyenm rapor Komisyon Laverite, Rekonsilyasyon ek Linite Nasyonal, TRNUC. Sa rapor i rezim travay ki sa komisyon in akonpli okour sa dernyen 6 mwan. Ozordi i osi mark 2 an depi ki TRNUC in konmans son manda e i reste li ankor 1 an pour ale. Delegasyon TRNUC kot State House ti dirize par son chairman, Gabrielle McIntyre. Lo sa vizit State House, Madanm Gabrielle McIntyre ti akonpannyen par sis lezot komisyoner, trwa msye e trwa madanm. TRNUC ti konmans son manda 2 an pase, le 9 Out 2019, e depi sa, tou le 6 mwan in prezant en rapor avek Prezidan Larepiblik. Dernyen fwa ki ti fer sa ti an Fevriye sa lannen, ler i ti prezant son trwazyenm rapor. Vis Prezidan Ahmed Afif ti osi asiste prezantasyon katriyenm rapor avek Prezidan Wavel Ramkalawan. Sa rapor i alors konklir 2 an travay par TRNUC e Madanm McIntyre dir ki i kouver en varyete size. The fourth report is a report of our progress since our last report, which was filed on 9th of February 2021. So it gives an update of our progress, challenges ahead, and what we have to do towards completion of our mandate. What is the content of this particular report? It's a wide-ranging report, so it identifies our achievements, challenges, discusses amnesty, reparations, challenges going forward, and gives timelines with respect to how long it's going to take us to complete certain aspects of our work. And given the delays you've had with the pandemic, does that mean that the Commission will still be able to complete its work within the allocated time? The hearings, we couldn't hold them because of the pandemic, but it certainly didn't impact on the progress of our work. It meant that rather than sit for 2 weeks of hearings, we've been having to sit for 3 weeks to catch up on the hearings. Madanm McIntyre in osi koz lo sa demann 20 milyon roupi an plis dan bidze TRNUC, sorti anviron 12 milyon roupi pour vin 32 milyon roupi. In dir ki depi o konmansman, zot bidze resours in mwens ki sa ki zot bezwen, e ki si zot pa ganny sa finansman, zot pou esey fer zot mye pour travay avek resours ki zot annan, e si neseser, rod lezot led. From the beginning, it hasn't had sufficient resources to carry out all of its responsibilities. We are asking in this last budget for extra money so that we can meet our objectives and make up for the under-resourcing of the previous 2 years of mandate. We will do our best, as we've always done. We will try to call on more volunteer support, call on the people of Seychelles, call on international volunteers to assist us. We will do whatever we can to still meet our objectives regardless of our resource problems. Is the government ready to assist you with this increase in budget? I mean, we haven't discussed those aspects yet, but I'm confident that we do have the government support for the work of the Commission. We will be having future discussions shortly, and I'm expecting they'll be positive. Can you comment on the President's criticism of you for mentioning the lack of resources in the hearings? I mean, I didn't hear the President's criticism, so I'm not really in a position to comment on it. I mean, I understand the President's entitled to his view, and of course I respect that view, but the Commission has been raising these issues in other forums with the Ministry of Finance since the commencement of mandate. It was a Commission decision that we needed to alert the public to our difficulties, to perhaps lower some of the expectations the public had about what we'd be able to achieve. E Madanm McIntyre in osi reponn kestyon zournalis lo lobzektif sa komisyon pour ki i annan rekonsilyasyon ant bann parti konsernen alafen zot manda 3 an ki pou terminen dan egzakteman en an. Reconciliation will not be achieved just by the work of the Commission. Reconciliation is a national process that involves all the national leaders, religious leaders, community leaders joining together and pushing that agenda. The Commission is just a step in that process. So I believe we will contribute to it, but we will not be a panacea for problems in Seychelles. We don't want to prolong the mandate. We do want to finish our work on the 9th of August 2022 with our final report. But once we hand over that final report, we still have the record of the Commission that needs to be put in order so that it's accessible. So there will be residual functions that need to continue. It won't require a full commission or the full staffing complement, but it will require at least maybe one commissioner perhaps and a staffing complement to make sure that we close in an orderly fashion and that we preserve our record appropriately. Madanm McIntyre in osi fer rapel ki pa dan zot manda pour rod finansman pour pey konpansasyon bann viktim. Me in dir ki zot zis fer rekomandasyon e zot pe travay lo en polisi reparasyon ki ekspekte pare byento. In osi fer remarke ki aprezan zot pe ganny plis korperasyon avek bann lazans gouvernman ler zot demann bann dokiman ki komisyon i bezwen. Kanpanny pour anrezistre bann lisyen in konmanse ozordi e i pe konmans dan distrik Bel Ombre. Bi sa kanpanny se pour redwir e kontrol lo kantite lisyen eran ki lo semen. Sa kanpanny pe ganny fer lo en baz proze pilot e Minister Lanvironnman pe demann partisipasyon manm piblik. Sa lanrezistreman i pe al konmanse lo en staz pilot e nou'n target distrik Bel Ombre. An vi ki i en distrik ki i annan bokou sa popilasyon. Apre osi, i pou pli fasil pour nou bann zofisye kapab vwar ki bann defayans zot kapab rankontre lo site. So, nou pe ankouraz manm piblik pour anrezistre, i annan bann form ki available online, lo nou Facebook page, apre osi lo website National Biosecurity Agency. E zot, letan zot fini anrezistre zot lisyen, sa zofisye pou kontakte zot, letan i pou kontakte zot, i pou vin fini lanrezistreman kot lakour. Lanrezistreman i 8 er a 4 er, e i kout 50 roupi pour lisyen ki'n sterilize, e 500 roupi pour lisyen ki pa'n sterilize. E letan zofisye pou ariv kot ou lakour, zot pou met en microchip avek ou lisyen. I pou pli fasil pour idantifye ou lisyen an ka si i perdi, e osi si i ganny trouve pe roam around, i pli fasil pour bann zofisye idantifye li. Bi prensipal par deryer sa lanrezistreman i akoz i annan bokou konplent ek rapor kot i annan bokou bann stray dogs ki ganny trouve dan bokou landrwa. E letan nou bann zofisye pou al kot ou lakour, zot pou advise ou mannyer pour okip ou lisyen, akoz animal welfare i en size ki vreman enportan. I annan plis lo ledikasyon, i baze plis lo ledikasyon piblik, e sa bann zofisye pou montre ou lafason pour okipe, kalite manze pour donnen, apre osi zot pou vwar landrwa kot i pe reste, si i conducive, si i apropriye. E nou pou annan en reportaz pli detaye dan en prosen bilten. Sesel pou rekonmans akeyir bann bato krwazyer an Novanm, sa apre en pe plis ki en an ki bato krwazyer pa ti pe vin Sesel anvi pandemi COVID-19. Menm si sezon bato krwazyer pe reouver, i annan serten nouvo prosedir ki pou ganny enplimante pour fer sir ki sa aktivite i fer dan en fason sen e sof. Premye bato krwazyer ki pou vwayaz Sesel depi ki Sesel ti aret akeyir bato krwazyer an Mars 2020, i bato Angle MS Island Sky. Se li ki an Novanm pou lans sezon bato krwazyer 2021-2022 e i ekspekte vizit kat zil, Aldabra, Assomption, Farquhar e Cosmoledo. Anliny avek desizyon lotorite pour rekonmans akeyir bato krwazyer, bann bato ki pou vin Sesel aprezan pou bann bato pli pti avek en kapasite pa plis ki 300 300 pasaze. Bato Island Sky, li, i annan en kapasite 118 pasaze. I ekspekte ganny swiv par plizyer lezot pti bato krwazyer okour sa sezon. Dan en kominike, Sekreter Prensipal pour Avyasyon Sivil, Por e Lamarin, Alain Renaud, i dir ki annan nouvo prosedir ki pe ganny met an plas pour fer sir ki sa aktivite i sof. Parmi i en lalis ki Departman Lavyasyon Sivil, Por ek Lamarin in travay lo la pour bann operater sa bann bato, e osi en plan zesyon por pour bann lotorite swiv ki pou ganny entrodwir mwan prosen. Sa bann dokiman in ganny met ansanm baze lo gidans ki bann lorganizasyon enternasyonal in pibliye. Sa departman pou osi sirkil en versyon maritim sistenm lotorizasyon pour vwayaz ki pou ganny adapte pour bann bato krwazyer e yot, ki pou osi ganny servi konman en sistenm proteksyon lasante, anmenmtan ranforsi sistenm kontrol pour bann bato. Por Victoria ti akeyir 39 bato krwazyer pandan sezon 2019-2020, avek en total en pe plis ki 63,000 pasaze. E depi lanons ki sezon pou reouver pli boner sa lannen, in annan bokou bato ki'n montre lentere pour retournen e in annan vwayaz ki'n fini ganny planifye depi Novanm sa lannen ziska Fevriye 2024. E touzour an sa ki konsern tourizm, i annan travay renovasyon e lagrandisman lotel Avani Barbaron Sesel ki vo plizyer milyon dolar pour fer sir ki standar sa lotel i ogmante. I pou reouver boner an 2023 konman Avani Seychelles Barbaron Resort. Dan en kominike lapres, Avani Hotels and Resorts in dir ki pou annan nouvo lagrandisman e morso lans sa lotel kot pou annan en swimming pool dan stil en gran lagon. Pou osi annan nouvo kategori akomodasyon tel konman lasanm ki atase avek lagon e bann lasanm deliks. An plis ki sa, pou annan nouvo opsyon pour dinen e en beach club ki pou repozisyonn sa lotel konman en destinasyon avek en nouvo stil lavi dan Sesel. Senk dimoun pe aprezan kapab ganny anploye permanan dan sekirite, la ki zot in termin en formasyon a kour term dan sa domenn. Se Departman Lanplwa ki'n ofer sa formasyon ansanm avek en lakonpannyen sekirite prive. Ti annan 14 partisipan pour konmanse, me zis senk ki'n reisi konplet sa formasyon ki'n ale pour 1 a 2 mwan edmi. Mon pride ozordi, mon ganny mon sertifika dan sekirite, kanmenm pa gran keksoz. So mon bezwen avans pli devan konman en zenn. Mon ti ankouraz sa bann zenn vin pli devan. Ou konnen, konmela dan problenm maladi la, zenn rod louvraz, pa zenn swazir louvraz. Kanmenm ou fer O level, tou diplom ou annan, selman sekirite la i annan travay pour travay. I en bon inisyativ ki Departman Lanplwa in fer. Mon krwar zot sanse, apre mon konpran gouvernman in pey tou. Ti konmans ek 14, apre nou'n tonm lo senk. Savedir sa senk ki la, in fer li pour mwan, mon felisit zot. E mon konnen zot pou fer li kot zot pe ale. Menm ki annan ki ti annan sa bagaz sekirite avan. Pandan sa 1 mwan edmi, 2 mwan edmi ki nou'n la, zot in montre sa bon nivo disiplin, camaraderie, zot in travay byen ansanm, kit sa bon relasyon, zot tou le senk. Mon swet zot bonn sans. E Departman Lanplwa pe ankouraz dimoun ki pe rod en lanplwa e ki santi zot napa sa bagaz neseser pour vin anrezistre pour swiv sa bann formasyon a kour term. Sa i en unit ki'n ganny kree, Retraining and Reskilling, anba Departman Lanplwa, ki ed bann job seeker. Parey ou konnen, avek sa leta pandemik, i annan bokou dimoun ki'n perdi zot travay, e la zot mank bagaz neseser pour zot kapab ganny en lanplwa. E nou, atraver sa unit, nou liaise bokou avek bann service provider, kot nou donn zot retraining pour zot kapab ganny en lanplwa dan domenn ki an se moman i an demann dan pei. Savedir pour dir sekirite i en domenn ki an demann? Wi, nou ganny bokou laplikasyon GOP pour demann dan sekirite. E alor, sanmenm sa ki nou, nou vwar li neseser pour nou train Seselwa, pour zot kapab pran sa bann pos. Me selman i malere ki nou ti'n earmark 14 dimoun ki ti'n montre lentere pour partisipe, me ozordi zis senk ki'n reisi konplet zot training. Petet osi difikilte ki nou pe rankontre, parey ler nou call bann dimoun pour entrodwir zot ek bann training ki nou ofer, en bon pe dimoun, nou ganny bokou dimoun ki respond positively pour partisipe, me on the day itself, on the training konmanse, nou ganny apepre 10 a 20% dimoun ki commit zot lekor. Me selman ler nou'n fer en pti survey, nou'n vwar pour dir difikilte ki bann job seeker pe gannyen, se ki akoz zot pa ganny lasistans finansyel ler zot asiste sa bann training. Me pour lemoman, Departman Lanplwa son manda se pey bann service provider pour ofer zot sa training. Nou napa sa manda pour provide zot avek sa allowance ki zot bezwen pour zot attend bann training. Me par kont, nou kapab refer zot avek Lazans Proteksyon Sosyal ki kapab asiste zot dapre kriter ki zot annan pandan letan ki zot lo training avek en welfare assistance. Nou pe konmans market tou nou bann training lo medya. Instead kot nou ki pe rod aplikan pour join training, aplikan prezan pou vin devan, zot pou dir nou kwa ki zot enterese ladan. OK, e sa preski tou le de semenn zot pou vwar lo medya tou bann training opportunities ki annan available pour zot kapab apply. Me selman parey sa bann training i pour zis dimoun ki pa pe travay an se moman. OK, si ou konnen ou pa pe travay, ou anvi en louvraz, me sa ou napa ase kalifikasyon, ase leksperyans, alors ler ou tann training dan sa domenn, ou zis desann e donn ou non. Nou kontinyen avek nouvel. Sa trwa zonm ki ti ganny arete le 9 Zilyet, swivi par de lezot le 10 Zilyet, dan loperasyon konzwent FCIU, CID ek ANB, an relasyon avek lofans blansisaz larzan, finansman aksyon teroris, osi byen ki konplo pour fer trafik imen, in tou le senk ganny sarze formelman par Lakour Siprem. Trwa parmi zot ki akize prensipal dan sa bann ka in reganny rimann, tandi ki sa de lezot in ganny large par Lakour lo plizyer kondisyon. Parmi sa bann kondisyon, zot in bezwen remet zot bann dokiman vwayaz avek Lakour e pey en kosyon 10,000 roupi sakenn. Lapolis in osi raporte ki en zonm 38 an ki reste Plaisance in ganny arete yer swar akoz i ti'n al kas batiman e vole kot Island Motors, Bois de Rose. I ti ganny dekouver pe kasyet dan plafon sa batiman par zofisye lapolis. Sa sispe in pas ankour ozordi e ganny rimann pour 14 zour. Lapolis i dir dan en kominike ki i osi sispe pour lezot ka kas batiman e vole ki'n anrezistre kont li resaman kot Kordgard Santral e Kordgard Mont Fleuri. Sa i konpri en ka kot warehouse STC semen Latanier ki ti anviron de semenn pase, le 29 Zilyet, kot iSolution ek Tech Business System, Lari Ito, ki ti arive le 5 Out, e sa ti semenn pase. De madanm Seselwa in ganny rimann pour 11 zour an koneksyon avek lasezi apepre 1 kilo drog kanabis konprese ki ti ganny vwar kot lakour enn ant zot. Zot ti pas ankour Vandredi le 6 Out. Enn sa sispe i en zofisye lapolis aze 30 an ki reste laretret. I ti ganny arete Zedi le 5 Out par zofisye lapolis regilye kot son lakour, apre ki sa drog ti ganny vwar dan son posesyon. Lapolis i dir dan en kominike ki swivan sa, Lazans Kont Drog, ANB, ti pran sarz e diriz larestan lanket dan sa ka, ki ti swiv menm zour par larestasyon sa dezyenm sispe madanm, en zabitan Perseverance, aze 32 an, e li i pa anploye. Touzour dapre sa kominike, menm zour, ANB ti aret senk lezot dimoun ki zot soupsonnen i enplike dan sa ka. Sa premye sispe dan sa ka, mon demann en leskiz. Touzour dapre sa kominike, menm zour, ANB ti aret senk lezot dimoun ki zot soupsonnen i enplike dan sa ka. Sa senk sispe ti ganny large pli tar, me avek serten kondisyon. Sa premye sispe dan sa ka, sa zofisye lapolis madanm, in fini ganny sispann dan son fonksyon avek lafors lapolis. Li, ansanm avek sa lot madanm, pou repas ankour Lendi prosen, le 16 Out. Festival Lazenes 2021 in lanse ozordi. Sa festival i ale pour en semenn kot i annan plizyer aktivite pour bann zenn. Kot seremoni pour lans sa festival, plizyer endividi e lorganizasyon in fer donasyon pour siport sa bann aktivite. Tenm Festival Lazenes 2021 i Aspirasyon. Bann aktivite ki'n organize i annan konman lobzektif motiv bann zenn pour zot realiz zot rev. Zisteman, kot lansman sa festival ozordi, in annan plizyer endividi e lorganizasyon ki'n vin devan pour siport sa lobzektif. Zot in donn larzan, diferan prodwi e servis ki pou ede fer sa bann aktivite en sikse. Se bann manm Young Citizens ki ti resevwar sa bann donasyon. Sef Egzekitif Konsey Nasyonal Lazenes, Penny Belmont, in byen akeyir sa zes. Sa bann donasyon ki nou'n gannyen, bon, pe it's in kind, epi en pe larzan. Me selman in donn nou sa loportinite pour nou kouver nou bann depans ki nou ti bezwen pour sa aktivite. Par egzanp, mon pou donn ou pour spelling bee, which is an educational activity, MCB ki'n sponsor nou, in donn bann pri bann zenn. So, nou ti napa sa larzan pour nou donn pri, me nou ganny kouver. So, pour mwan, tou sa dimoun ki'n vin ansanm, nou annan en progranm ki nou fer avek bann manrmay mwen kapab. E sa se fer zot rev vin vre. E ler mon get sa kantite donasyon, sa kantite dimoun ki'n vini pour vin ed sa bann zenn pour zot annan sa rev, pour mwan i fantastik. E mon le profite pour mon dir mersi, mersi enfiniman pour tou dimoun ki'n ede. Premye aktivite Festival Lazenes in konmanse ozordi apremidi. Sa en latelye pour edik bann zenn bann meyer fason pour zot zer zot finans. Sa aktivite, actually, nou pe ganny sipor ek Minister Finans avek Central Bank. E mon vreman kontan pour dir se Minis Finans li menm ki pe vini, avek Gouverner Labank osi ki pou la, avek SS Payet. So nou annan sa kolaborasyon. Me ki nou anvi fer, se edik nou zenn pour zot kapab konpran kisisa reform ekonomik. Lenportans se nou pa zis entertain SNYC, nou osi edik zenn e donn zot lenformasyon konkret ek levidans pour zot kapab fer bann bon desizyon dan zot lavi. Anliny avek tenm Festival Lazenes sa lannen ki Aspirasyon, Sef Egzekitif Konsey Nasyonal Lazenes i dir ki bann zenn i devret sezi bann loportinite, enkli sa bann divers aktivite lo progranm, ki pou fer zot reflesir lo zot lavenir e motiv zot pour annan aspirasyon pour realiz zot bann rev. Mersi pour ou ki'n swiv nouvel. Bonswar.